Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Na Mũtongoi TV kũtuvwa kĩkombe kya TV ĩla ĩtongoetye, Syombua Willy atongosya kwa ũtangaasi. Vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, o tondũ twĩthĩaa tũikũnengelelya yĩkũlĩtye, ũmwe katĩ wa mawatho manene ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũseũvĩsya amũika mawĩa. Silikalĩ ya William Ruto nĩyĩanĩsye watho ũyũ. Ũmwe katĩ wa mawatho manene ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũseũvĩsya amũika mawĩa. Silikalĩ ya William Ruto nĩyĩanĩsye watho ũsu. Tũma woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ ngalĩkonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV na ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kyambĩlĩlya, ngavana wa kaũndi ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana vai na ngusanĩsyo katĩ wa ovisi wake na mbunge ya kaũndi ĩsu. Aiweta kana nĩmethĩĩtwe maithũkũma me mũamba maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Aineenea kaũndinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na mĩvea ĩĩ ya silikalĩ ya kaũndi ĩsu, Malombe nĩwaweta kana nĩmethĩĩtwe maikwatĩanĩa nĩ kana kũmathũkũma ene nthĩ ma Kitui ũndũ vaĩlĩte. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Erastus Mbuno, mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ, na Alex Nganga, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Kitui. Angelina Musena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na mĩvĩa ĩĩ ĩlĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, Ngavana Malombe nĩwaweta kana vaiĩ ngusanĩsyo syĩvo katĩ wa ovisi wake na mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui. Aweta kana nĩmethĩĩtwe maikwatĩanĩa nĩ kana kũmathũkũma ene nthĩ ma Kitui ũndũ vaĩlĩte. There is no difference between the county executive of Kitui and the county assembly. The county assembly of Kitui was amongst the county assemblies which approved their budget very early. The county budget of Kitui County was amongst the first three budgets to be cleared for offloading to IFMIS by the Controller of Budget. And you may have seen when we went for the devolution conference, there was a list which was produced from the Office of the Controller of Budget. So from the standpoint of county assembly, county executive, no problem. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Erastus Mbuno, na ũla nĩ mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ, na Alex Nganga, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Kitui, maiweta kana kyelelo kyoo kĩnene ta atongoi asakũe nĩ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. The spirit of our constitution, as elaborated by His Excellency, is that we were all elected as members of the county assembly to play the same role. That is to represent our people, make laws, that is legislation, and to oversight the county executive. And I want to put this very clear. As His Excellency has said, we collaborate, but we don't compromise. Every arm of the government has to perform its role. Mutual working relationship between the county executive and the county assembly of Kitui. We, as the county assembly of Kitui, we have been able to assist the county executive in terms of timely approval of development budget to our people. That one goes without doubt. And we will continue supporting the county executive in service delivery to the Kitui people. Kavindanĩ kau, yu Ngavana Malombe nĩwathingĩlĩla vata wa kwĩthĩwe na mavundĩsyo na kwamba kũtatĩthw'a kwa mũvango wa kũthooa mĩio kwa nzĩa sya kĩ-electronic kana e-procurement mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kĩ-silikalĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana silikalĩ sya mĩtiũĩko iinavalũka nĩ kumana na maweeku ma nzĩa ii. Of course, if you automate your processes, you are likely to be efficient. That is when you have people who have been properly trained and it is utilized properly. And then you can, in cases, see leakages, if any have been taking place, and so forth and so on. But let's not forget, every digital system or electronic system is operated by human beings. So you need those human beings to be trained, you need those human beings to be honest and to be persons with integrity as we go forward. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwakũlya Akenya maiketĩkĩle kũthokoana nũndũ kĩu kĩitetheesya kũalyũla nthĩ ya Kenya. Nĩwatangasa silikalĩ nĩvangĩte ũseũvya myanya ya mawĩa kwĩ amũika kĩla wodinĩ. Ndeto ila waneenee sesonĩ ya kwĩkĩa amũika vinya kũũye mbere ya ĩũlũ ayĩkĩĩthĩsya amũika kũkwatwa mbau nĩ silikalĩ. Stephen Mwema ena maũvoo. Vijana hoye! Vijana hoye! Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwakania Akenya maikakengeke kũtwaĩsya ithokoo, ayasya ithokoo tisyo syũmatetheesya kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Mimi nawasihi kwa heshima, ukiona kiongozi anakuambia ati ili usikizwe, uende uchome supermarket ya mtu ambaye huyo supermarket, huyo mtu ameajiri vijana 20, uichome ndio usikizwe, huyo mtu anakupotosha. You can still make a point peacefully, and there are many countries which have experienced change without violence. Mahatma Gandhi changed India through peaceful means, through peaceful protest, without throwing a stone at anybody, and calling for the nation's reconciliation, harmony, and peace. And he won the independence of India through peace. Don't be lied to. Don't be lied to that you have to destroy the economy and destroy the country for you to realize the change that you're looking for. Aineenea ĩsesonĩ ya kwĩkĩa amũika vinya kũũya Mbeere North, Kindiki easya amũika mena ĩvinda yĩasa ĩtialĩte vaa ĩũlũ wa nthĩ na mena ũtonyi wa kũvĩndũa Kenya, na kwoou silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũmakwata mbau. Young people have a longer life than those of us who are older people. That is how God has created us. They will live longer than us. They have more energy than us. They have more knowledge than us. They have more talent than us. They have more innovation than the older people. And for that reason, the hope of Kenya is in the hands and in the visions and the dreams of our young people. Unajua ya kwamba vijana ndio nguzo na ndio tegemeo la taifa lolote lile. Hakuna taifa inaweza songa mbele kama limewacha vijana nyuma. Young people all over the world, they are the engines of progress and development in any country. Na ndio agenda ya vijana inakuwa na umuhimu sana, because without young people, no society, no country can progress. Kavindanĩ kau, Kindiki nĩwatangaasa kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna mũvango wa kũseũvya myanya ya mawĩa kĩla wadi vaa Kenya. Serikali inajaribu kuongeza nafasi za kazi na nafasi za ajira na mapato. We are trying to create jobs and income opportunities for young people. First and foremost, we have a number of categories of young people. Some of the young people have gone to school. They have a university or college education. That is one group of youths. Kwa wale vijana ambao wako kwa biashara, tarehe 18 mwezi wa 9, Rais Ruto ataanzisha program ya Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. That program will be commissioned by the President on 18th of September to make sure in every ward we identify 70 businesses led by and run by young people. We support them, we train them on how to keep records, on how to manage your business, and eventually after training, we offer a grant, not a loan, a grant, a non-repayable grant of 50,000 shillings for every business. Stephen Mwema, vilingi wa maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Twĩsonga na mbee, mũtongoi wa amwaitũ kauntinĩ ya Mombasa, Zamzam Mohamed, nĩwavũthĩĩsya matĩsya ma ndongoi sya ũlei meũweta kana President William Ruto etongosya kwa term ũmwe, vala ũkũweta kana kĩĩ kĩyĩsa kwĩthĩwa nĩ kumana na ũthũkũmi ũla Ruto ũthũkũmĩte isionĩ. Zamzam nĩwamwenda President William Ruto kũmavũthĩĩsya avinzani make, na ala ũkũweta kana mai na agenda ya kũmathooesya ene nthĩ. Aineenea kũũye sub-kauntinĩ ya Changamwe kavindanĩ kala weethĩwa ayĩaany'a ilovia ila syaumiw'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, Zamzam nĩwamakũlya ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa kũũngama ĩtina wa President William Ruto nĩ kana maendee kũkwata maendeeo isionĩ. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Changamwe, Zamzam Mohamed, na ũla nĩ mũtongoi wa mwaitũ kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya ODM, yu nĩwaweta kana President William Ruto no atongoesye kwa term ilĩ, aivũthĩsya vanene avinzani make. Mi nakushukuru sana tena, narudia kusema yule mtu wa ukabila asikusumbue. You've taken this country to the highest level. Umefanya Kenya mpaka madeni sasa tunamaliza. Umefanya Kenya uchumi unapanda juu. Wale waliiba pesa zote wakafikiri utaanguka, shetani amewaibisha. Mheshimiwa Ruto, mi nikushukuru, umeweza kuimarisha Kenya na sasa Kenya enda mbele. Nĩwamwenda President William Ruto kũvũthĩĩsya ũneeni wa avinzani make na ala wamaweta ta mate na agenda kwĩ mwene nthĩ. Sisi twakuombea Mungu na Mungu atazidi kukutangulia mbele wewe pamoja na familia yako, lakini jua Mombasa na pwani nzima tuko nyuma yako, na vile ulimchukua ndugu yetu Hassan Joho, basi ndio ulimaliza kazi kabisa. Yule akituambia left, twenda left, akituambia tuzame right, twazama right. Kwa hiyo huyo ndo kijana wetu, na wakati wake ukifika, Mheshimiwa Ruto, manake hata sisi wa pwani pia tunataka tupande pale kiti cha juu. Naomba wakati wake ukifika, na wewe pia umshike mkono pamoja na Rift Valley nzima na Kenya nzima, ili jamii ndogo nayo iweze kuongoza hii taifa. Asante. Ũneeni wake nĩwakwata mbau nĩ ndongoi sya ikundi kĩvathũkany'o na ila syĩvikĩte kũaanĩsw'a mbesa ila inaumĩtw'e nĩ atongoi kavindanĩ kala manathyũũka isionĩ kũmathangaasya amwaitũ na amũika. Na kwa sababu umetuheshimisha mama na rais na viongozi wote wako serikalini, sisi tunawaunga mkono. Letu la muhimu ni kwamba tuhakikishe jamii ya Kimijikenda imesimama, imepata kama jamii zingine, na mama amekuja na mwamko mpya, na tunamshukuru Mama Zamzam kwa sababu Mijikenda alikuwa ameachwa, Mijikenda amesahaulika, lakini leo Mama Zamzam amesimama na Mijikenda, na tunasema shukrani sana mama, na mama ni two term. Rais ni two term, viongozi ni two term. Hatubagui viongozi, tunaheshimu viongozi wale mamlakani. Mijikenda kuzacha, sisi kauli yetu ni moja tu, kuunganisha jamii na Mombasa ni moja. Sisi ma MCA wote tumeamua sisi ni two term. Mtu mwenye anasimama mbele ati anapinga Ruto, tunapita na yeye, tunamalizana na yeye hapa ground kama hajafika kwa kura. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Atongoi ma Kenya Kwanza kuma Ũkambanĩ matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩmaĩkĩĩthĩsya asyai kana ĩseso yĩla yĩendee ya kũthũima masukulu mbee wa kũlekw'a kwa ilovia sya capitation nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmina ũlũsani masukulunĩ. Aineenea ĩsesonĩ ya kwĩkĩa vinya atwai ma mota sya bodaboda kũũya Mbooni Makueni, Kawaya nĩwaelesya kana no masukulu 3,000 katĩ wa masukulu 32,000 maminĩte kũkwata ilovia ii sya capitation. Aikũlya asyai maikatelemwe nĩkwĩthĩwa sukulu syonthe nĩũvikĩwa. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ Seneta Mwolote Tabitha Mutinda, mũyumbe wa Kangundo Fabian Chuli na mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Nyamai, ũla wathingĩlĩĩla kĩthito kya ũtongoi wa President William Ruto kya kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyakwatwa mbau. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ndongoi ii sya UDA Ũkamba itongoew'e nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kyu kya UDA kuma Ũkamba, mũmbunge wa Mwala Vincent Kawaya, nĩsyathuthya asyai methe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa mũvĩa wa kĩsomo ũendee kwĩka ũkunĩkĩli masukulu mbee wa kũtũma ilovia ila syaĩlĩte ũtũmwa kũtwaĩĩsya masomo kana capitation. Maiweta ta nzĩa ĩmwe, silikalĩ ĩendee kũĩkĩĩthya vai ũlũsani ũneethĩwa ĩsesonĩ yu ĩngĩ. Na unaona hii mambo ya education ambayo nimezungumzia. Nimesema rais amejaribu sana kulainisha mambo ya elimu. Na mnaona kuna ile pesa ambayo inatumwa kule ya capitation katika mashule zetu. Nimeona kuna wengine ambao wanajaribu kuresist mambo ya verification. Kwa upande moja, tunauliza rais wetu apigane na mambo ya corruption. Kwa upande mwingine, hatutaki kumsaidia kupigana na hiyo mambo ya corruption. Kwa sababu itakuwaje kwamba shule fulani haitaki kufanyiwa verification? Kama hutaki kufanyiwa verification, sasa tutajua namna gani kwamba ile pesa ya capitation inatumwa kwa shule yako, hatutumi ya ghost students? Kwa sababu kuna wengine utapata shule labda ni shule ni ya watu 200, 300, wengine wana collude na some officers, wanasema shule ni ya watoto wengi, wanaongeza wa ghost students ndio waweze kupata pesa zaidi. Ndio tunasema, ndio tuweze kupigana na mambo ya corruption katika nchi na tukue sincere. Hii mambo yote ya usafi isafishwe mahali popote pale ambapo kunakaa kunaweza kuwa na dalili ya corruption. And the education sector is not going to be left behind. Yote, lazima yote isafishwe. Aineena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya ũkwata mbau ikundi sya atwai ma mota kũya Mbooni kaũndĩnĩ ya Makueni, Kawaya nĩwaweta katĩ wa masukulu 32,000 no masukulu 3,000 makwatĩte mbesa isu sya ũkwata mbau kĩsomo ĩtina wa kwĩtha mekĩtwe ũkunĩkĩli kũsiĩa maũndũ ma ũlũsani ala mane manekũmbĩla masukulu amwe. Aiweta kĩla sukulu nĩũkwata ilovia syoo ũndũ vaĩlĩte. Na kwa hivyo hii mambo ya capitation, wale ambao hawajapatiana malist yao, wale ambao hawajafungua roll ndio wafanyiwe verification, kila mtu afanyiwe verification, kila shule ifanyiwe verification, so that we know ile pesa ya serikali, ile pesa ambayo mnatoa kwa mfuko yenu, sio pesa ambayo ati mtadanganywa inaenda kwa shule kusaidia watoto, kumbe inaenda kwa hiyo shule kusaidia maofisa kidogo wa education na pia walimu kidogo. That one cannot be allowed. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi ala angĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, mũmbunge wa Kangundo Fabian Chule, seneta mwoloote kyamanĩ kyu kya UDA Tabitha Mutinda, vamwe na mũmbunge wa Kitui South Rachel Nyamai. Kama kuna kitu tunaweza saidia nchi yetu ya Kenya ni kupatia watoto wetu masomo. Walimu wetu, tafadhali, kila mtu ashike kazi yake, tuhakikishe the audit. Kama kuna kitu tunaweza saidia nchi yetu ya Kenya ni kupatia watoto wetu masomo. Walimu wetu, tafadhali, kila mtu ashike kazi yake, tuhakikishe the audit imefanyika. Mambo ya mashule, tumesikia kuna maheadmaster wanakataa kupeana list, na ndio inasababisha changamoto ya kitu inaitwa capitation. Wanaanza kuulizana, kwani serikali haiko imejipanga na watoto wamefungua shule? Wewe ile mzazi unafaa kulipa, lipa yako, lakini ile serikali inafaa kulipa, wacha serikali ilipe yake. Na maheadmaster wale wanakazia list, unapata Ministry ya Education inakuwa na changamoto. Mwache changamoto. Out of 32,000, only 3,000 peke yake ndio wameweza kusubmit. Wewe unataka kuhangaisha wananchi kwa nini? Alafu unaweka lawama kwa Minister wa Education. Ndio tuanze kupigana na serikali. Tuambiane ukweli. Ninajua kuna changamoto kidogo kuhusu pesa ambayo inaenda katika shule, ambayo inaitwa capitation. Na sisi huku Ukambani hatuna hiyo shida sana. Sana sana ni watu wale ambao wanakataa kufanyiwa kitu inaitwa verification. Kwa sababu serikali inapotuma pesa, inataka kujua hii shule iko na wanafunzi wangapi. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Joseph Kĩtheka nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ta ĩsu. Nĩ ĩvinda ya kwosa ũthyũmũo mũnini, ĩndĩ tiamba kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na ngĩũnengelelya ũsũngĩo. Ũmwe katĩ wa mawathano kana mawatho manene ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũseũvĩsya amũika mawĩa. Silikalĩ ya President William Ruto nĩyĩanĩsye mawatho kana nĩyĩanĩsye watho ũyũ. Ũmwe katĩ wa mawatho manene ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũseũvĩsya amũika wĩa. Silikalĩ ya William Ruto nĩyĩanĩsye watho ũyũ. Ngalĩkonĩ ya 23915, ndanaweta ĩsyĩtwa yake, lakini aĩtye, vai kĩndũ ĩendeesye silikalĩ ya Kenya Kwanza. Endeea kũtũma woni kana ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twosete ũthyũmũo nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa Kavĩla kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu Stage kwa Kĩnatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 33 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Machakos Technical Institute for the Blind nĩkyakwatĩanĩa na kĩmanyĩsyo kya Australia Cygnet Institute of Australia kũvundĩsya amũika ma vaa Kenya course syĩ mwanya ila syũmatw'ĩkĩthya kũkwata mawĩa vaa Kenya na nthĩ yonthe. Mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩu, Doctor Nduku Mutua, nĩwaelesya kĩeleelo kĩnene kya ngwatanĩo ĩno nĩ kũmanyĩsya amũika maũtũĩka kĩvathũkany'o kwa thooa mũnini, nĩ kana matonye kwĩyũngamĩa mo ene na kwaĩlya mathayũ moo. Daniel Mwongela ena maũvoo. Doctor Mutua, ũla nĩ principal wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla wakwatĩanĩe na maovisa kuma kĩmanyĩsyonĩ kyu kya Cygnet Institute of Australia, nĩwaelesya kana yu ĩtina wa ngwatanĩo ĩno amanyĩw'a meĩtha matonya ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o ala meũmatonyethya ũthi ũthũkũma nthĩ sya nza na kwĩyaka kĩũkwati. Pia wamekuja ndio tuweze kusaidiana, tukishawafunza wanafunzi wetu wataweza kupata hayo mafunzo, wapate hizo mbinu na waweze kwenda Australia kupata kazi, kwa sababu huko kuna kazi, kuna nafasi nyingi za kazi, lakini wangetaka kuhakikisha kuwa zile mbinu ambazo zinafaa huko kwao ndizo tunawapea, ndio tunawafunza hapa kwetu katika hii shule yetu ya ufundi, na tutakuwa tukitumia hiyo curricula yao pamoja na ile yetu ya Kenya, ambazo tunahimiza tuwe na mbinu zinazofaa katika kwenda kufanya kazi katika industries. Wanafunzi watafaidika kwa kupata hizo mbinu, kwa sababu tutakuwa tukitumia curriculum ya Australia, kwa hivyo watapata zile mbinu zinahitajika kabisa na wataweza kupata kazi, kwa sababu nafasi za kazi ni nyingi huko Australia. Wako na hizo nafasi na sisi tuko na wanafunzi wengi ambao wanaweza pata hizo mbinu. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala waendeea na ũthuthya asyai maendee na kumĩlya syana syoo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩ kenda itonye ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o na kũmetaa na kuma thĩnanĩ wa ũkosa mawĩa ũla ũendee na ũsonzoma amũika aingĩ kũndũ na kũndũ vaa nthĩ ya Kenya. Wazazi ningewahimiza kuwamleta wanafunzi wetu kwa vyuo vyetu na shule zetu vya ufundi ambazo ni nyingi katika Kenya, ndio waweze kupata hizo mbinu ambazo zinafaa zile tunafunza katika mashule zetu, vyuo vyetu vya ufundi. Ũũ nĩ ũmwe wa ovisa kuma kĩmanyĩsyonĩ kyu kya Cygnet Institute of Australia, ũla waelesya kana amanyĩw'a mamina masomo aa nĩmekwĩtha matonya ũthi ĩmwe kwa ĩmwe kũthũkũma nthĩ sya nza. We say thank you very much for hosting us. We hope that students take up these programs in a number of key areas that we've focused on that develop highly needed skills across the globe in construction, automotive, fabrication, and community and health services. So we encourage all students looking to attend our courses to sign up quickly to get access to this international level qualification training right here in Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos Technical Institute for the Blind, kauntinĩ ya Masako. Kyathĩ kya kũnenga mĩthĩnzĩo kũesya nesa na kũete maũseo nthĩ yitũ ya Kenya na ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua kya ETA Awards nĩkĩtwaĩiw'e nthĩnĩ ya nyũmba ya kũmbanĩa ya Machakos International Convention Centre ĩla yĩ kĩwanzanĩ kya Machakos People's Park mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, Mũtongoi TV nĩtũkwatie kĩkombe kya kwĩthĩa kĩsese kĩla kĩseo vyũ kya mavisa kĩla kĩtangaasaa kwa kĩthyomo, vala mũtwaĩĩsya wa kĩlungu kya Tũathimwe, Veronica Syombua Willy, ũkwatie kĩkombe kya kwĩtha mũtangaasi mũseo vyũ wa TV mwaka wa 2025. Nĩneew'a mũyo mũno na natũngĩa mũvea. Actually, kĩkombe kĩĩ ti kya Mũtongoi. Ĩla twasya Mũtongoi nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba, ũmũnthĩ mwatwonia ngwatanĩo, nĩmwĩthĩiwe mũitũkũnĩa kula kwa award ii sya ETTA Awards, na nĩ award nene vaa nthĩnĩ ĩno ya Kenya, na ũsindi witũ nĩ ũsindi wenyu, na kĩkombe kĩĩ kĩthi kwenyu, ta mafans maitũ, eloeli, na ala matwĩthukĩĩasya kwa Mũtongoi FM also. Nĩtawa Veronica Syombua Willy, na nĩ mũtangaasi Mũtongoi TV, na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũndonethya kũkwata award ya Regional TV Host of the Year ya ETTA Awards mwaka wa 2025. Nĩtũngĩe mafans makwa mũvea nũndũ wa kũnisupport na nũndũ wa kũvote. Na pia nĩtũngĩa family yakwa mũvea na mafriends makwa na Mũtongoi TV management nũndũ wa kũniallow nĩ shine. Ngai namwathime na nĩmũ promise kwĩkĩa vitii wĩanĩ wakwa, work smart na ku impact lives positively. Asanteni sana. TV Host of the Year, Veronica Syombua Willy. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nũnengiwe mũthĩnzĩo wa kũkĩlya amũika na amwaitũ kauntinĩ ya Masakũ, vala mũthĩnzĩo wake wosiwe nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Doctor Consolata Mutisya, na mũnyanyae wa ũĩmi, Catherine Mutanu. Minister of Education in Machakos County, where Her Excellency the Governor is very keen on the youth empowerment and women. That's why she has started the Machakos Youth Empowerment Program or Machakos Youth Service. Mumeisikia, si ndio? This year we are picking 1,500 youth ambao we train them, we give them skills, and we give them tools to go and start biashara without paying a cent. The governor pays for them everything. Thank you. We have East Africa's Finest Bridal Designer Award. Nĩw'a mũyo, nĩw'a appreciated, yani nĩw'a ta andũ mambambatya kĩlasi kĩngĩ. Nĩnĩsĩ nĩ bado vae, lakini this award imeni humble. Ya, nĩtawa Mbithe, nĩ Wiper Special MCA, kana MCA mwolota na kyama kya Wiper Kitui County, na nĩ ngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwa kũmbikia vano, na na win award ya the best MCA. Andũ methĩte makwona what I've been doing to the society, na ta nĩ mũtongoi ta young person, na mũndũ mũka nĩ ngoo nene, people have seen that. And nĩ ngũtũngĩa mũvea nũndũ andũ ala monie what I've been doing na mani reward. So, thank you so much. Atongoi, aini, aandĩki ma maũvoo na ene nthĩ nĩmethĩiwe na ĩvinda ĩseo ya kũkũsĩĩa kyathĩ kĩĩ kya ETTA Awards, vala makundi ta Shofco na Syombua Foundation matũngĩiwe mũvea kwondũ wa kũkwata mbau kyathĩ kĩĩ. Hii ni recognition ya Content Creator of the Year 2025, ETTA Awards East Africa. Nimejisikia furaha sana na kuheshimika. Nimetambulika kwamba ninafanya kitu kilicho bora. Kuma nyũmba ya kũmbanĩa ya Machakos International Convention Centre, nĩtawa Samuel Mbengei. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya. Maũvoo asu maikonetye Mũtongoi TV nĩtuviwe mũthĩnzĩo wa kĩsese kĩla kĩseo vyũ kya ithyomo kana Best Vernacular TV Station nthĩnĩ wa mĩthĩnzĩo ya ETTA Awards 2025, vala nake Veronica Syombua Willy wa Mũtongoi TV ũtuviwe mũthĩnzĩo wa mũtangaasi ũla mũseo wa mwaka kana Regional TV Host of the Year nthĩnĩ wa mĩthĩnzĩo ĩno. Kavindanĩ kau nake ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwatũngĩa mũvea alany'a ma mĩthĩnzĩo ya ETTA Awards ĩtina wa kũtuvwa mũthĩnzĩo wa kũkĩlya amũika na amwaitũ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩ maũvoo twanengelelw'a nĩ Sam Mbengei. Nĩtwatũnga mũvea nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tũisonga na mbee, ene nthĩ ma isionĩ sya Mavindu na Mbilini Kangundo ya ĩũlũ nĩmamwenda MCA wa kĩsio kĩĩ Matthew Ndunda kũsisya mũno maũndũ ma maendeeo na kũeka kũvanda kaũ kana ngusanĩsyo katĩ wake na ũtongoi wa kaũntĩ ya Masakũ. Maikatha ĩtambya ya ngavana wa Masakũ kwambĩĩa ĩseso ya kũtema malelũ kĩsionĩ kĩĩ, nĩmawetaa kana ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2022, MCA woo ndaaĩsa kwonany'a wendi wa kũthengeea mwene nthĩ na kũmanya mavata ma kĩsio kĩu, ateo ethĩĩtwe lainĩ wa mbee kũkita ngavana wa Masakũ, kĩndũ kĩla kĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Philip Mutua aelesya kana ũtandĩthya wa soko wa indo ũendee na ũmesya momũ maingĩ, na atandĩthya kwĩkũmbĩlwa nĩ wia kumana na mavithũkĩa na kũvenwa mali yoo kana indo syoo. Nũndũ apart from kwĩtha nĩ mheshimiwa, no nĩkũnaa biashara ya ũta nyama Na nĩasya ve kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩendee kwa andũ ala meũkũna biashara sya ũta indo. Nĩtwonete andũ maifaamĩwa kũu mĩsyĩ kwoo, makavenwa mbesa. Mũkĩte iyumya nĩ sawasawa, na nĩmonaa kũndũ kũla kũngĩ mayĩĩvwa kĩla mũthenya. Ĩĩ. Twatĩte mathĩna manene mũno nũndũ wa ũtongoi mũthũku ũla wĩthĩĩte kwĩthĩwa vo. Nũndũ ta tũlilya ta ũtongoi wa MCA witũ Kamwana Digital nĩwanyuviwe na andũ na athi ũkwatya kaũ na mwandu ngavana Wavinya Ndeti kũya Masaku. Na mwene wa sub-location ya Mbilii nĩwasethya maũndũ maekie kwĩkwa nũndũ ũla ũtonya ũmbwaile present community nĩwaekie na athi ũkwatya maũndũ angĩ na eteele 2027 ambĩĩe siasa. Mwene nthĩ nĩwĩthĩiwe e na ũthatu mwingĩ nũndũ wa ngavana ndwa kwĩthĩwa livoti sitũ na mathĩna maitũ teyaakwata mũndũ tũtwaa, lakini nũndũ wa kwĩthĩwa community yĩyumisye ĩkathĩnĩkĩe mwene nthĩ, nĩw'o ngavana wonie nũseo anengane ĩtinga yĩĩ, na ĩtinga yalekw'a yũke nũndũ wa ũtethya mwene nthĩ. Kwoou twĩ na thĩna mũnene mũno. Lelũ wĩ na myaka 15 kuma ĩvinda ya ngavana Mũtũa nĩw'o wĩla ũtemwa na ndwaaĩsa ũtemwa. Na isio ila ingĩ wathiũka kuma Katui, Ũnyuanĩ, na kĩla Katui ngalĩ ĩyo ĩngĩ nũĩthĩaa malelũ me maseo. Lakini walika nthĩnĩ ya sub-location ya Mbilini, maũtũi me atano ĩtũũsyaa Ũnyuanĩ, Mavindu, na Kyelelũ, na Mbilini mbene, wĩthĩa malelũ nĩ mathũku. Kĩla kĩvo tĩtũnga mũvea nũndũ wa kwĩthĩa lelũ nĩwatemwa, lakini nũndũ ũtemetwe, nĩmatema nesa, na kĩla kĩvo tĩenda ketha ĩvatonyeka wĩthĩe surveyor nĩyooka, na surveyor syooka syambĩkĩa map, kana syĩkĩe marking ya lelũ vala syavikĩte, nũndũ andũ amwe maakie lelũnĩ, angĩ mavanda mĩtĩ, wethĩa kũitonya kũthũkũmĩka. Kamwana Digital, ona ũkoka ũmũnthĩ vaa, akwata nzĩa akathi Mwala. Wathi Mwala, ekwata nzĩa athi Matilikũ, akwĩvithĩlĩte na iũkĩa nũndũ wa maũndũ ala ũtaaĩka na ala wakengete mwene nthĩ. Kwoou, ngavana, twĩ na kĩĩo kĩnene na itiũkwenda ũke kũũ, wĩthĩe nĩtakwatĩanĩa twĩ naku nthĩnĩ ya kĩla ũndũnĩ w'onthe, na wĩthĩa Ngai nĩwakũathima. Kĩla ngwasya na ngũtũnga mũvea kwa ngavana nĩ kwona lelũ witũ ũtũmiwe. Aitwĩawa twĩ na MCA, na ithyĩ ĩla twamũsakũie we iw'e waaie. Tũkũlasya ithyĩ twĩ na MCA. MCA wĩa wake nĩ mwaũ? MCA wĩa wake nĩ kũtũseũvĩsya malelũ aa, kũka ũtũsisya kũu isionĩ. Ithyĩ tũimwonaa, ona tũimwĩsĩ, ona no ve vandũ umĩla, andũ makakũlya nũũ ũsu. Kwoou tũyũkũtũngĩa mũvea ngavana witũ, twaũsakũie na wendo waĩ mwingĩ na wendo mũnene. Twĩasya ĩla malelũ mateĩ manambĩĩa ũtemwa, kwĩ kũthũku vyũ, ona lelũ ndiĩ nĩwambatĩla wĩoo. Tũisonga na mbee, MCA wa wodi ya Mĩtambonĩ Philip Mũtũa, kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Kĩtoo, nĩwenda maovisa ma ũsesei kũkunĩkĩla mũno nzangili ila syĩthĩĩtwe iitwaĩĩsya ũng'ei wa indo na kũvithũkĩa atandĩthya ma indo isionĩ sya Mĩtambonĩ, Matũngũlũ o ũndũ ũmwe na Kangundo. Kĩtoo aineena e mwamba na mwene kĩvĩla wa atandĩthya ma indo sokonĩ wa Mĩtambonĩ, na ũla watala maiko ngao aa elĩ meweta kana ũsangili ũũ nũendee kwĩkĩa aĩthi na atandĩthya ma indo wia mwingĩ na kũmaete wasyo, na ve vata ona iwanzanĩ sya maũtandĩthya vethĩwe na ũsesei mwĩanu. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Philip Mũtũa aelesya kana ũtandĩthya wa soko indo ũendee na ũmesya momũ maingĩ, na atandĩthya kwĩkũmbĩlwa nĩ wia kumana na mavithũkĩa na kũvenwa malĩ yoo kana indo syoo. Nũndũ apart from kwĩtha nĩ mheshimiwa, no nĩkũnaa biashara ya ũta nyama, na nĩasya ve kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩendee kwa andũ ala meũkũna biashara sya ũta indo. Nĩtwonete andũ maifaamĩwa kũu mĩsyĩ kwoo, makavenwa mbesa, angĩ makaũmĩw'a, na mĩtũkĩnĩ nĩtwonie ũmwe witũ aifaamĩwa na akoawa. Na twĩasya ĩkũ need kũ tighten security, na also andũ mayongeleela ĩkwĩtwa nyumba kumi. Nũndũ apart from andũ ala meĩthĩwa maithoosya indo mamina ũfaamĩwa, andũ ala angĩ nĩmeambĩĩsya ũfaamĩwa kũu mĩsyĩ kwoo. Na twatala sector ĩĩ ya indo, yĩthaa yĩandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Mũkalilya andũ ala meĩthĩwa na andũ ala meũta ng'ombe na indo kũkũ kwitũ, na andũ aingĩ, na yu andũ asu makekĩwa wia, yĩmaanisha twĩtha twaasya athũkũmi aingĩ na andũ meũtetheeasya mĩsyĩ yoo. Vaa yenda ũsesei kũlũmĩlw'a kana kũthingĩlĩlwa iwanzanĩ sya ũtandĩthya isionĩ sya mĩtavonĩ na kũya Tala, aiweta kana ve na wia nĩvatonya ĩthĩwa na andũ mate na mesilya maseo kana me na wendi wenda ũvena atandĩthya. Kwoou tũi ũkũlyo na vaa tũũteo indo, also no tũ need some security, nũndũ kwĩthaa exchange ya mbesa, na mũno mũno mbesa ingĩ nĩ sya cash. Kwoou wĩthĩa ona andũ angĩ wĩthĩa yu ta M-Pesa ona ũmũnthĩ vaa yethaa thĩna, nũndũ wĩthĩa kwĩ na wia mbesa nũũla ũkũ transact, yĩ mini mũndũ aume vaa vala vateawa indo akamanthe mbesa asyoke ĩngĩ kũkũ. Kwoou ithyĩ tũi ũkũlyo silikalĩ yĩkwatanie na atongoi ala ma kũkũ mongele security, nĩ kana wĩthĩe nĩtwatetheesya andũ ala meũthũkũma ũwĩa na ala meenda ũka ũthũkũma ũwĩa, nũndũ twaendeea na ũweka, ũwĩa nũyasya ũso na andũ angĩ kuma nza, na andũ maitũ ta Akamba mayasya mawĩa. Ũingĩ ayenda mũvea wa ũsesei kwĩsĩla silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya kana maovisa ma volisi isionĩ sya ndũanĩ mena ngalĩ sya ũtembea, na mũno mũno kũtwaĩĩsya mĩsako masaanĩ ma wĩoo, kũĩkĩĩthya nĩmetĩka kĩo kya ene nthĩ ĩla kwethĩwa na ũvungũlu wa mũuo kana syĩko sya ũvenani. Nĩsilya ĩla tũnaĩ na CS Murkomen Masakũ, kĩndũ kyu kĩnaraisiwe sector syonthe kana ngalĩ sya volisi ivo. Kwoou wĩthĩa syĩndũ imwe syĩkũnĩka wĩoo, na weta asikalĩ aa ti mo kwenda, ũyĩthĩa maina ngalĩ, maina kamota, namo tyo andũ, ũyĩthĩa no meũkĩa saa ila measya uma. Kwoou twĩasya sector ya security, na ĩla ĩtongoiwe Murkomen, mainengane ngalĩ mbingĩ, mongele ngalĩ, wĩthĩe ketha ĩ kĩndũ asikalĩ ĩmeuma mĩtũkĩ, ũkethĩa ĩmeũ respond. Nũndũ yu ing'ei nĩsyĩsĩ that weakness ya silikalĩ kana kũi ngalĩ syaũka, kwoou ũyĩthĩa nĩmesĩ me take ample time ya ũsurround area na mai weaken kĩla vandũ. Ũyĩthĩa andũ maendee na ũmĩw'a, na twĩasya ũvika vandũ wĩthĩa andũ ala twĩkwatya kũu aingĩ yu ĩmathama kũu, na osona ala tũũteitheka kũu tũtee andũ iikosa makastoma, na osona biashara sitũ kũu ila tũũkũna apart from ii sya indo, ona kũu masokonĩ, andũ aingĩ nũndũ ĩsu ĩ system yendee na ũkwata vinya, na ĩla kũkwata vinya wĩthĩa nĩ kĩla mũthenya kwakya ũtukũ na mũthenya tũendee na ũfaamĩwa. Ũneeni wake waendany'a na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya ma indo sokonĩ wa Mĩtavonĩ na ũla wa Tala Maikonga wa John aiweta kana no nginya atandĩthya makwatĩanĩe kũlũlũmĩĩlya mũuo na kũvithũa syĩko sya ũsangĩlĩla na mesilya mathũku katĩkatĩ woo. Na asa ta fraternity ĩno ya indo nĩtwaisye mũno, na ĩw'o tũkwasya security ketha nĩ providiwa nesa, ũkethĩa andũ mainasya mathayũ, na mũno mũno anabiashara. Ona anabiashara ala angĩ, mũndũ nũkũkĩa kũmantha, nũndũ ĩla wamantha mũno, yĩmaanisha nũkweta ũsiw'a, aatĩĩwe na ĩtina. Na ĩndĩ ndiumya wĩtano kwa andũ ala tũũthũkũma ĩmwe, tikatate kwĩtha na andũ amwe mavw'aa ta meũtũũsa. Nũndũ twesa kwĩthĩa ũu twaatĩĩa tweethĩa twĩ na andũ amwe tũũthũkũmaa mo na ĩmeũtũũsa, nĩtũũmosea atũa kalĩ tũkwatanĩe na silikalĩ. Twĩ na ripoti mbingĩ mũno kĩla mũthenya. Tĩripotiwa, nzama yakwa ĩiwetewa ũng'ei, ng'ombe mbũye na mbũi. Na ũng'ei wĩthĩwe wĩ ĩũlũ mũno, na mbũi nĩsikwĩkĩwa ngovia sya mota. Mota ĩkuĩte mbũi na mũndũ, na ndũmanya kana ĩ mbũi ĩkuĩtwe. Kwoou nĩenda kwasya ũng'ei nĩ mwingĩ, na ng'ombe syĩkĩwa proboxinĩ. Yu ũng'ei ũla waĩ kw'o yu, ũla wĩ kw'o yu, ti ũla waĩ wa tene. Kwoou nĩenda kwasya ũng'ei nĩ mwingĩ vyũ, na tũtetheanĩsye ithyonthe, ala tũũta ng'ombe, na ala tũkũwĩa, na atũi maitũ kũya mĩsyĩnĩ. Tũtetheanĩsye mũno, na tũikany'e ala me na ũng'ei, nũndũ mavika kũu sokonĩ wa indo, tĩkethaa tĩmenee na tĩkamosea atũa kalĩ mũno. Ta ũmũnthĩ twĩ na ũmwe witũ waete ripoti ya kana nĩũyĩiwe ng'ombe, na twĩasya no tũendee na ũmĩmantha, na tũumye ũkany'o, tũikatate kwĩsa kwĩthĩa twĩ amwe, twĩ na amwe me kũũ, mekũya indo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũndũ ĩmbũni Mũtĩsya nũndũ wa kũtũmbanĩsya livoti ta ĩsu. Na ĩndĩ twĩsyokeleela ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wende kũtũma woni waku kana ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ũmwe katĩ wa mawatho manene ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũseũvĩsya amũika wĩa. Silikalĩ ya William Ruto nĩyĩanĩsye watho ũsu. Ũmwe katĩ wa mawatho manene ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũseũvĩsya amũika wĩa. Silikalĩ ya William Ruto nĩyĩanĩsye watho ũsu. Twosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwĩtwa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga aĩtye, mũtongoi, vai wĩa silikalĩ yaamanthĩa mũika vaa, no Ngai, no ũlũsani ũendee na kwĩtawa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Ngalĩkonĩ o ya 23915, ve mũndũ ũngĩ nake aĩtye, hello Mũtongoi TV, ninyw'e ĩmwe. Okay. Endeea na ũtũma woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twamba kwosa ũthyũmũo, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũfu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Syokethya na nĩ na ũthokya amũika kuma kauntinĩ ya Kitui na ala matwaĩasya maũndũ ma ũĩmi yu nĩmaendee kũkũlya amũika ala angĩ mose ũĩmi ũyũ na ũito. Nĩmasya kana ũĩmi no wĩthĩwe ũsũngĩo mũnene wa mũo wa mawĩa katĩkatĩ wa amũika vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩanana na amũika aa, nĩ kana ũĩmi ti w'o w'oka ũtonya kũete lĩu, ĩndĩ nĩ nzĩa ĩngĩ ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Amwe ma amũika na ala mekaa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui nĩmoonany'a unĩko nthĩnĩ wa maũndũ ma ũĩmi, vala makũweta sekita ya ũĩmi nĩ kĩtina kya ũkwati kwa mũndũ wa mũika. Aa meweta ũĩmi ti wĩa wa andũ aima, ĩndĩ nĩ ĩvuso kwĩ amũika kũkwatĩlĩĩla ũĩmi na kũkĩlya mĩkalĩle yoo. Nenda kwasya mayuthi ma Kitui, tũmanye kana ũĩmi nĩ wĩa. Na ndĩ tũmanye kana oyu twĩthĩĩtwe na yuthi makũthi maandamanonĩ, nĩkwĩthĩa mate na wĩa. Tũlikei ũĩminĩ. Kũla mumonĩ twĩ na kĩw'ũ kya ũsĩ wa Thana, na nĩũtũtethasya mũno nũndũ wa ũĩmi wa manyanya. Nenda kwasya ayuthi ala twĩ namo, malike ũĩminĩ. Amũika meweta ũĩmi nũtonya kũmina mathĩna ma mawĩa katĩ wa amũika na ala methĩĩtwe amũika aingĩ mekaya kumana na mũo wa mawĩa, vala makũweta ũĩmi nũtonya kũmina kĩwango kĩnene kya thĩna wa mawĩa katĩ wa amũika. Nũndũ nĩtũtiĩtwe ĩtina ĩũlũnĩ wa maũndũnĩ ma ũĩmi, twonaa maũndũ ma ũĩmi ta ma andũ ano aged, ma ũmau, ma sũsũ, na ma inyia witũ. Ĩndĩ nenda kwosa mwanya ũũ nĩmũ encourage, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaĩ, nĩtwalika ũĩminĩ, wĩse kwĩthĩa nĩtwavanda mboka, nĩtwaĩthya ngũkũ sitũ, wĩse kwĩthĩa mavata matiti wĩ namo, no ũmasolve we mwene. Kwoou, andũ ma youth, mwĩyosei vinya, nĩ kenda tũlikeni ũĩminĩ. Na mũno mũno vyũ, andũ ma youth nĩndomũ encourage. Ĩla twamina kũsoma, oka kwenda kũtindĩlya saa syonthe, "Serikali ndethye, serikali ndethye." Nenda kũkwĩa atĩlĩlĩ, knowledge ĩsu nini wĩ nayo, no ũmĩtũmĩe na ũkamĩ transform, na ũkethĩa wĩ mũndũ mũnene, na ũkethĩa ũtonya kũandĩka ona andũ angĩ kuku nyũmbanĩ kwenyu, na ũkathi na mbee. O na wĩ o vo, amũika nĩmaweta kwĩsĩla ũĩmi wa amũika kĩwango kya lĩu va ĩlembetanĩ ya Ũkamba kĩkavikĩa na kwongeleka na kũtetheesya kũkitana na ũkya ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Twosei ũĩmi na kũla Tharaka, twosei ũĩmi ta wĩa. Ĩla mũndũ amina kũsoma, ndakasye kana ũĩmi ti wĩa. Ĩthĩa na kĩsomo na serikali yalea kũkwandĩka, lika ũĩminĩ na ũkakwata mbesa mbingĩ. For example, nyie nĩ mũĩmi na nĩnĩmaa manyanya, na in a period of 3 months, nĩnĩkwataa over 100,000 kuma ũĩminĩ wakwa. Kwoou nĩkũlya ayuthi ala angĩ, tũlike wĩanĩ wa ũĩmi. O na wĩ o vo, nĩmathingĩlĩla amũika kwĩkony'a na ũĩmi, ũkethĩwa ĩvinda yingĩ me mũũndanĩ na kũmina syĩko mbathe ila syumanaa na kwĩkala mana, vala makwenda silikalĩ nayo ĩtetheesye amũika maũndũnĩ ma ũĩmi no kana kũmathangaasya mũũndanĩ. Ndĩlivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa budget mbungenĩ, mũyũmbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩwaumanĩa mĩtũmĩĩle mĩthũku ya mbesa sya mwene nthĩ na ngova ite na mĩsingi ila kana ĩla ĩendee kwonzya ũkwati wa nthĩ ya Kenya oyu. Aineenea mawonany'onĩ ma kĩviasala kũya Nyeri, Nyoro nĩwavithũa mathiĩ ma nthĩ ĩno kwa oyu nĩmeũtelemya nĩkwĩthĩwa nĩmavikĩte trilioni 12.1. Aiweta kĩla mũthenya silikalĩ ya oyu yĩkova bilioni 3.4 ilovia ila itesa ũmanyĩka syĩtũmĩka kũthũkũma wĩa wĩva. Ĩngĩ nĩwakania President William Ruto ndakatate kwĩkĩa nthĩ yĩimanĩ ĩthũku ya mathiĩ kumanwa na ngova ii ila itena vaita ona ũmwe wa kĩmaendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ. The churches outside Nairobi, this is becoming the center. We can do much more than, you know, by feeding children, by paying 1,000 Kenya shillings. Honorable Mathenge will do better now that. Our national debt is now over 12.1 trillion Kenya shillings. For the last 3 years, our country has borrowed in excess of 3.5 trillion Kenya shillings. So I would want to request all of us as the leadership, and especially those who have the opportunity to make decisions in the executive, let us serve our country with dedication. And let us not seek to give good narratives out there when the Kenyan economy is actually being teared down or torn down. We have borrowed over 3.5 trillion Kenya shillings in 3 years. President Kibaki borrowed 1.2 trillion in the entire 10 years he was president. And therefore, we have borrowed three times in 3 years. We have borrowed three times what Kibaki borrowed in 10 years. That's the money Kenya has borrowed in the last 3 years alone. Three times what Kibaki borrowed in 10 years. And in that money, I have not included other debts that Kenya has now become clever to borrow in the name of something called securitization. I've not mentioned even that. I'm saying this because we are now headed to the elections. And what governments do, they focus more on re-election, and we forget that we have a country to lead after the elections. And what that means is that every time we are nearing elections, we start having something called fiscal expansion. Because maybe there is nothing much to be seen for the last past year, then in basically 1 year, we want everything to be seen. And therefore, what do we do? We become reckless in borrowing. Kenya is there now. I request those who are in government, You have already borrowed 1.2 trillion every year. And even what we can see with our eyes is actually not part of that borrowing. Please, kuweni na huruma ya nchi ya Kenya. Silikalĩ nĩyathingĩlĩĩla kana vai kũsyokethya na ĩtina nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthya mũtandao wa ũnengani wa kandalasi wa e-procurement. Aineena ĩtina wa ũmbano wa ũvundĩsya maovisaa mũveanĩ ũũ, mũandĩki mũũngamĩi mũveanĩ ũyũ, Cyril Wagunda Odede, easya kana vai kandalasi ĩkanenganawe ũte na mũtandao ũyũ, na kana syonthe syaĩlĩte kwĩsĩla mũtandaonĩ ya kĩũmũnthĩ nĩ kana kũlinda myanya yonthe ya ũlũsani. Odede easya kana kwĩsĩla kũtũmĩa e-procurement, silikalĩ yĩna kĩeleelo kya kũtangĩĩa silingi bilioni 200 ila itonya ĩkĩwa maendeeo mĩveanĩ ĩngĩ. Silikalĩ sya kaũndi siinengwa nginya matukũ 9 mwainĩ ũũ kwĩkĩa budget syoo nthĩnĩ wa mũtandao ũyũ ũla ũũtetheesya kũthũkũma kũthũkũmĩthw'a kwa ũtheu. Head of Public Service said that Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, silikalĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ nĩyenda andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kwĩyumĩlya na kwonany'a inengo nĩ kana makwatwe mbau nĩ silikalĩ kũĩmĩa inengo isu nzikayonĩ sya kũmatetheesya kwaĩlya ũũnĩ woo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya masindano ma mũvĩla wa volleyball katĩ wa andũ asu ala methĩawa na mamutha me mwanya sub-kauntinĩ ya Kibwezi East na Kibwezi West, ovisa mũnene wa mũvĩa ũsu Nicholas Mutua nĩwaweta nĩmekũendeea kũtwaĩĩsya mathaũ aya ta nzĩa nene ya kumĩlya inengo sya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya Makueni na kũmakwata mbau kũmaumĩlya inengonĩ sya Kenya na nthĩ yonthe. Ken Mũlinge na maũvoo. Mutua nĩwendaa syana ene nthĩ kwĩthĩwa mayumĩlya andũ aa methĩawa na mamutha me mwanya na kya vata kũmathuthya kwĩkonya masindanonĩ ta aa mavanĩwe kumĩlya na kũya inengo syoo. Aiweta yĩĩ nĩ ĩvuso ĩnene ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati ĩkomeewe. Me mwanya maithaũka na mayũkĩlya syũma nthĩ. Kwoou nĩtonya kwasya mathaũ aa nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kumĩlya andũ ala me na mamutha me mwanya kũya ndũanĩ. Ũmanye kana vaa ve amwe maitũ maendete USA nũndũ wa mathaũ aa. Kwoou nĩnĩthuthya asyai ala mwĩ kũu mwĩ ndũanĩ sitũ, mathi makaumĩlye syana ila syĩ na mamutha me mwanya na atumĩa na iveti mathaũke mathaũ aa, na ndwĩsoma na no kwĩnza next. Kala ka game mũsyĩ noko kekwĩnza kaendete ng'ambo kũrepresent Kenya kwa ũkũũ. Aineena kavindanĩ kau, MCA wa wodi ya Mũtito wa Ndei na ũla ĩngĩ nĩwe mũnene wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Makueni Francis Mwanyamũla ũla wekonya masindanonĩ aa, nĩwaweta ũvonge wa mbunge ya Makueni nũkwĩthwa ũitenga ilovia sya kũvanga masindano ta aa kĩla mwaka nzikaũnĩ sya kumĩlya inengo sya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kauntinĩ ya Makueni. Ta mbunge ya Makueni nĩtwendeea na ũmasapoti nũndũ yu tũmekĩie mbesa kĩla ward no ĩndĩ yĩthaũkaa na twĩthwa na competitiveness mathaũnĩ aya. Kwoou kĩla nasya is an appeal to our members of the county assembly ala twĩthĩawa Makueni maendelee na ũsapoti andũ maitũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nũndũ they have a potential. Kĩla meũ need no silikalĩ ĩmaumĩlye na yĩmasapoti nĩ kana meke nesa. Kĩla nasya, if you win gold in Olympics, either nĩwasemba kana nĩwathaũka para volleyball, ĩno meũthaũka, kana nĩwa weightlifting, is a gold. Na gold nĩkyo twĩthĩawa tũyona andũ ala mathaũkaa Kenya, they make money and we are looking forward. Ona amwe aitũ meũthaũka vava, meithaũka across all the wards na meithaũka, meithi compete na Kenya and the world. Tũkethwa ta county tũendee nesa. Matambya ala makwata mbau nĩ andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya matongoew'e nĩ Justus Katuma, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa maũvaa kauntinĩ ya Makueni. Maingĩ methĩawa mayenda nũndũ nĩ indoor games, syĩthĩawa syĩenda kũla kwĩna hall, na nũndũ nĩtũkwatie hall nzeo vaa Kibwezi, in fact, nũndũ ndĩsĩ kana ve ĩngĩ Makueni ĩmekie. Na ila ingĩ no vifaa, equipment, mĩvĩla, neti, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na mathaũ amwe nĩ very expensive, ta ya wheelchair basketball, nĩyendaa kĩsululu kĩmwe, nĩ expensive, nũndũ kĩthĩwa kĩ specific kwĩ ĩthaũ yu. Na ũkĩsa kwĩthĩa no kĩĩsĩla vandũ vate vatheu, vate smooth. Na kwoou no tũendee ũneenany'a na andũ ma wendi mũseo na county, ala matũkwatĩĩe mũvangonĩ ũsu wa kũmantha equipment, nũndũ twĩ na mathaũ maingĩ ala tĩkwenda tambĩĩsye na twĩke nesa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa alemavu maitũ ũla ũtatonya mathaũ fulani, wĩse kwĩthĩa no avalũka vandũ vangĩ, na nĩwĩthwa atonya kwĩthwa kũ identify talent yake na kũendeea mbee. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Kennedy Mũlinge nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩndĩ tũiminũkĩlĩlya ũmwe katĩ wa mawatho manene ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kũseũvĩsya amũika mawĩa. Silikalĩ ya William Ruto nĩyĩanĩsye watho ũsu. Nĩyo ĩkũlyo ya mũthenya witũ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ ve mũndũ waĩtye ĩĩ, na akasya nũndũ wa maũseo ala Ruto ũtũnengete. Ũngĩ akasya, "Hakuna kitu amefanya huyo. People are tired." Nĩ Betty Charles kutoka Likoni, Mombasa. Na wa mũthya, Mũtongoi TV, aiye, silikalĩ vai kĩndũ yĩendeesye nũndũ vai watho o na ũmwe yaathie amũika yaanĩsya. Ĩndĩ Ruto ambĩĩsya kũmbany'a tũlũngũsũ twaku ũkaime. Philomena Mwanzia kuma Kyamavũĩ. Ĩndĩ kĩu ndyĩsĩ kĩ kauntinĩ yĩva. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelwe vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo mbeange nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3:30. Twĩthĩane.